Doğru nokta nazarında kaç tur var ki? Tashkent style liver dish. Ne demek bu? Uzbek dilinde? Bu yani ciğer, ciğer. Aa, ciğer. Ciğer po-tashkentski. Oo, yaxşı. Demek New York'tan sal arzon ekan. Aytib o'tganimizdek, bundan oldin Chicago shahri, Illinois shtatida eng birinchi o'zbek restorani aynan Shahriyor tashabbusi bilan ochildi. Yana bir bor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nafaqat mani tashabbusim bilan, menga o'xshaydigan mana shu ruslar rus tilida opet aytilganda yedinamishliklar. Ham fikrlar, ham fikrchilar. Juda ham yaxshi. Demak, mana shu Макон рестораны, шу ерде, Чикаго, да, очень горе, канче болды? Самое правильное сказать, убыз неки имас, халп неки. Шу на чем Америка да стихом откуда тебе ватан дошларам? Ватан дошларам из неки, шу на ходу мог. Макон ресторан да, зана Узбекистан, з милли таум лада. Инде, качон ачылды бу ресторан? Бу ресторан марттан башы. Как раз пандемия boshlangan paytida. Shuna. Xudo xolis tezroq pandemiya tugasin va bunday bizneslarni ishi yaxshilansin. Выжили, выжили. Хоир, добро пожаловать. Мана o'zi birinchi patta man bo'ldi, shuning uchun sizlar qanday hozir hayron qolsangiz, mana sizlar bilan birgalikda hayron qolaman. Rahmat. А, спасибо. Вот здесь тоже мана пуллар вас. Мана бу пулда. Налоговин хабар бар мы кимуда? Вау! Она шо кошона у нас, макон ресторан у нас. Кушкетсы, да? Шынака стулу коргамыз на качанды? Ма вот Бексанна именно ка стулу кормай кимуда. Деп хай. Старались, старались. Mana marhamat, Makon restoranini ichkarisiga kirib keldik. Boshlaydi Shahriyor. Mana kirib ko'rib turganingizdek, bizani mana shu yangi gazetalarimiz mana chiqyapti. Aha, faqat birinchi savol, nima uchun men buni obochkasida emasman, lekin Bahrom akani ham juda ham hurmat qilaman. Bizani gazetamiz emas, balki shu Как это? Makon, Makon. Да, да, lekin shu bizani anaqamiz, shu patentimiz. Aa. Bu support, albatta, chunki baribir bizani vatandoshlarimiz ham mana shunaqa bir gazeta ochishgan ekan. Zo'r. Ham nafas, ham fikrchilar. Na, zo'r. Shunaqa. Bu bizani mana shu zalimiz, vobshe zalimiz. Nechta odam sig'adi bu yerda? Bu yerda 120-dan ziyod odam sig'adi. Vmeshchayemost больше чем 120 человек вместимость. А ты даже банкеты можешь проводить, да? Да, у нас недавно был, кстати, была свадьба, турецкая свадьба. Мисхетинцы делали свадьбу. Турки мисхетинцы делали эту свадьбу. Было очень красиво, у нас все оформили, вообще просто шикарно. Окей. Okay. Вот. Да, и самое главное, это семейный ресторан. Место встречи изменить нельзя. Танна яхшы, а? Таныштар, вадымдаштар. Xo'p. Demak, 120 ta odamdan ko'proq, bu yerda to'ylar ham, demak, o'tkizsa bo'ladim. Faqat bizda milliy taomlar.
центральный маркет Осио. А, маркет Осио. Окей. Пошла на кухню с ее муджаса. Яхше. А, кичерас, Наполеон торты, манам че, пошла на блатарде. Помоганда ще кидай? У Франции да пойду Маганда? Наполеон. Здрасте. Здесь говорят, что здесь только национальные блюда Средней Азии. Я говорю, так Наполеон же вот к Средней Азии никакого отношения не имел. Да. Вот. Но на десерт можно. На десерт можно, да. Как дружба дорога? Да. Очень хорошо. Если вы хотите почувствовать немножко вкус своего края, добро пожаловать в Мако. Хорошо, договорились. Да. Спасибо. Покажи нам до конца, пожалуйста. Ой, били инструментальные мелодии? Бывшие, да, Джудахамков, интерьер Гайгана Хамин. Берген музей. Енді интерьерге гәп жоқ. Дизайн, локация қалаверсе, жүзі чүрәлі ва зұр. Лекен тауым қанақ екен, а? Құшы, тауымге әгер бізге әзгенше оқ берсеңіз. Қанша вақыт? Фақат тез, бізің қарынмалы ғач. Бір қош қонымыздан фақат кеш дейсіз. Фақат бір қош. Бір қош. Ек қошы бір қош. Гемоглобин түшкен. Демек, қазірді менюны аламызды. Айтқанша, меню қан? Менюны қазып отырсайыз, қызларымыз алып келер. Ха, демек, менюда ең қызықар дейсі. Нақсынаулар бұлан біргелікті. Милли оқатларымыз бұйырды. Доллар нұқтайын зарды қанша тұрар екен? Қалай берсі оларының мазасыны, мана шу видеоны оқырды біргелікті. Тобы шақырамыз. Мана шында нонлар ва сомсалар алоқиде тандырларды Макон ресторанды тәуірленеді. Қызық әлбәтті. Мен қашандыр ойламадым, шу Америкаға қаншамада келген болсам, айнан Америкада тандыр нанларын жеймін деп. Мен бір хабар айттым. Арзуларымдан біріге жоқ. Шахрияр айтқандай, мақсаттарымнан біріге еріштім. Мақсаттар сары. Так, мен мархабат, біз шорва, ош заказ қылдық. Хамма нәрсе өзбекона, фақат минерал су ва лимондан ташқары. Демек, нақтаванаға көретіген болсақ. Ош 12 доллар. Так, я жару 99. Кечерестер, бір центке мен адашыр бар, мин бар ұзыр, бір қашу қарымдан кечер. Қазан кебап, 19 доллар 99 цент. Рахмет. Джизбіз, 19 доллар 99 цент. Рахмет. Так, манты, 9 доллар 99 цент, ішінде төртті болады. Құд үшінде. Яқшы, Ташкент стайл ливер диш, неме екен бұл? Бұл дегені джигер. А, джигер. Джигер по-ташкентски. О, 14 доллар 99 цент. Так, долма. 10 доллар 99 цент. Так, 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 так. Бьогаде. Аччу. 7 доллар дворчимге сап қапты, үзір 6 доллар 99 цент. Кешер, фреш салат, да, Макол? Фреш салат, да, это свежий vegetable salad, то есть, я не... Фарка? Фарка, он ищи да, бойерда, факат, ачучуз, ачучуз, бельсей, стиле, факат, шугарн доро болады, пиоз болады. Помидор. И помидордан таркебы шундан не болады. Фреш салатты таркебы, оны ичиде бор болгарский перец бор, бодринг бор, помидор бор. Кырчуды чарсы базары бар. А, кейін уша салат анахасы бор, барглар бор. Хулас шу, фреш салат деп номнады. Леки ең зор бар ачичу. Ачичу, ачичу, енді ачичу. Так, сомса. 3 доллар 99 цент. Мен жүрдім, заказ қымақшы едім, лекен қазірді мақсус диета демен. Ва диетамы намы ашқорлик. Диета арызу. Өзбек наны 3 доллар 49 цент. Яқшы. Мастава, ең яқшы көрген тауым, 9 доллар 99 цент. Шорва 9 доллар 99 цент. Қояны. Яқшы. Демек, Нью-Йорктан сәл арзан екен.
Нархлер, нархлер, бренчден, Нью-Йорктан, Бошка, Штатлерге, Харагеннан, Джудахам, приемлемый ты, всякий город. Чунки, вот такой слаб гордик, но ходоги шкур, костей масен, ресторан, Джудахам, копадом, наши буяды. Буяды, коммунити, коммунити с ним. Психологический портрет, он написал, что такое. Я не знаю, что это хорошо. Хату Шуатрофта, Покистон Лилер, Кыргызстан, да. Почта республика, да? Да, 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 почта республика, республика, да, да, да. Джинахам Коп, Джолеш Кенчу, Мушакер, Мушалер, Келеп, Оля Ларблен, Келешада, Азгина, Чунтеглер, Гезе, Бумас Лиге. Болган холды, біз әрші нарқыларды келіштірген холды, яғашығына бір шығудалмай. Енді пандемия пайтызда сілі на вынес дейіледі, түгіуге, іштейсілері. Шынақа. Демен, заказ қылышады, оқатты, өзі бұлап кетеді. Шынақа, деливери программамызды ем, іште, кеуімдан ташқары, Uber Eats, GrabHub, DoorDash-лар, хамасы бұларан функционировать қылар. Түшінерлі? Барчы құлайликлер бар, хам сайты ем бар, шу Макон өзіні сайты бар, шу сайтыны өзінің бұйыртма қылсы болар. Агар рұқсат берсіз, үш бұл видеоның тәкеде, мән Макон ресторанының веб-сайтыны қолдырамын, телефон рақамларыны, ұдышмасын, мән бұл ем бар, тоғыр мұ? Шынақа. Ва шу ерге, құда қалысы, құрматты ватандаштар, Иллинойс штаты, Чикаго шахрай киген пайтелерді, мәңге ұшап нафақат кені Кевин Маккалистерді үйіні барып көрейлер. Ва бірінші орында мәне шу Маккан ресторана екіріп, өзімізі милли тамларды маза қылып ейіп, сағыншыларыны азгінші болса да, мәне шу сағыншыды шу ерді юқатып, кейін башқа ешелерін қырейді. Башқа ешелер мәселесі де шу Ленин баба әткәлердік бірінші қысадият, кейін сиясат. Агар рұқсат берсесіз, мәне шу видеоны қарап тоқтатамыз, чүнки агар да көз тиіп қалса, кейін болмайды, деп ойлаймын. Көз тиіске көз тигмейді, ке? Соғып қалышы мүмкін. Соғып қалышы мүмкін, тоғыр. Шамзаның ата-бабаларымыз айтқандай, соғытпастан ие. Дегендей, шуның үшін дақшат. Бай-бай-бай-бай ма? Шұнақа. Құрметті достар, лайк сіздерден ош-ош өргіліп кетсін. Құда қаласа, Маккан ресторанында, Шахрияр білен біргелікті, көрішкен де? Көрішкен де. Саламат болейді.